Bơni Khua Yang Adai, hrơi Khua tal pă, mơyang čang. Tơlơi kăp hmư̆ plơi tơ ơi Luka mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka črăn 1, dơ̆m glông 67 truh pơ 79. Adơi amai tơmư̆ hrŏm. Hăng Zakaria, ama mơmuai, bĕ kơ Jua Mơyang. Bĕ hiăp Adai hăng laĭ: Bơni kơ Khua Adai, Khua Yang Adai Israel. Yua kơ Ñu rai čuă hăng song pơtlaih laih khul ană Ñu. Ñu pơtơgŭ laih kơ ta kơdrưh pơtlaih amăng sang Dawid, ding kơna Ñu, kar Ñu laĭ laih yua mơ̆ng ƀing pô mơyang bĕ hiăp Adai mơ̆ng đơđưm. Pô pơtlaih mơ̆ng ayăt ƀing ta, hăng mơ̆ng tơngan abih ƀing pô pơrơmut kơ ta. Pơƀuh pran khăp pap prin tha ƀing ta. Hăng dơr glaĭ kơ bruă kôl kă mơyang Ñu. Hiăp ƀuăn laĭ kơ Abraham, ama mơtuôn ƀing ta. Brơi kơ ta tlaih mơ̆ng tơngan ayăt. Đah mơhuai huĭ huañ kơkuh kơkuai kơ Ñu amăng tơlơi mơyang hăng tơpă. Ƀơi anăp Ñu amăng djŏp hrơi ta hơdip. Hăng ih, ơ Nô, arăng amra pơanăn ih pô ba hiăp pô kơtlông. Yua kơ ih amra rơbat ƀơi anăp Khua Adai pơprăp jơlan kơ Ñu. Tơdah mơ̆ brơi kơ khul ană Ñu thâo bruă pơtlaih yua mơ̆ng pap buah tơlơi soh sat. Mơ̆ng pran jua Khua Yang Adai ƀing ta khăp pap, brơi hăng hrơi mơyang pơtlông rai čuă ta. Pơčrang ƀing pô dŏ amăng kơnăm mơmŏt, hăng tơui kơ tơlơi djai kiăng kơ git ba tơkai ta amăng jơlan rơnŭk rơnua. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Ơ adơi amai, adơi ayŏng kiăng khăp, amăng tơlơi ñu pơhmu amăng kar jia, sĭt ama mơmuai, ama Yôhan. Ama Yôhan anai ba jơlan leo amăng ia Yôrdan. Ñu tơkeng dêh amăng kiăng amĭ ñu yua dah mơ̆ng sui thun jun blan ƀă ană samơ̆ Elizabeth anai, amĭ mơmuai mơ̆ng Yôhan. Ñu gir ngă nia Khua. Tơm bruă Khua Yang lĕ ƀu dưi ngă soh. Anŭn yơh ta kiăng khăp amăng tơlơi hơdip amăng Zakaria anai, ñu ƀu gưt ôh samơ̆ ñu jing kơmlô, tơm mô̆ ñu dưi ƀă ană, ƀă kơ Yôhan anai. Pô Yôhan ba mơjrăn leo. Anŭn ñu laĭ hlơi hrơi tơdơi kơ kâo, pô anŭn hloh kơ kâo. Yôhan yơh tơbiă amăng tơ̆ tơgru mơyang Yêsu Khua, yua dah pô pơđar laih, Yôhan jing pô mơyang ƀăng ba tơgru Yêsu Khua kiăng ta tiŏ tui. Anŭn yơh, laih anŭn kơ Yêsu amăng drŏn plač. Ba laih amăng jơlan. Anŭn yơh tơlơi hơdip ư-añ ñu ƀơ̆ng hăng kơtŏp ia anai đôč. Amăng đưm đă ƀing ba hiăp Adai, hrup anŭn Abraham, ƀing ama mơtuôn brơi kơ ta. Truh anŭn Yêsu trŭn rai, amăng hrơi anai, hrơi čơkă tal pă anai. Jing Yêsu pô pơtlaih, pô Khua. Djŏp rơngit lŏn pô Khua amăng pran jua, pô Khua amăng kơdrông truh pơyŭ lŏn. Abih bang anŭn ta tui kơjăp khăp kơtang brơi kơ ñu anŭn. Ta pơư pơang amăng hrơi giăm yơh, ñu trŭn rai tơkeng amăng jing mơnuih ta. Hăng ba ta hăng tơlơi hơdip, truh tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh hlơi tui gưt kơ ñu ƀu hmâo djai ôh, samơ̆ djai hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn ñu pran mơna, pơanăn ih pô kơtlông sĭt mơ̆n pơanăn Yêsu Khua, anăn ñu. Ră pơanăn Yêsu Khua yơh pô pơtlaih, pô Khua rơngit lŏn amăng tơlơi hơdip ană mơnuih mơnam. Anŭn ta čang rơmang tơlơi hơdip, kâo bruă ngă tui anŭn mơ̆n, kâo gir tir mơ̆n amăng tơlơi giăm yơh. Jing mơnuih ta trŭn rai tơkeng mơmuai, tơkeng mơwar mơ̆ tơnap bĕ. Ta tơkeng mơak, samơ̆ Yêsu Khua ñu pơtrŭn ñu pô djŏp djel tơkeng mơwar mơ̆. Anŭn yơh kơ tơmô pô čơkă, tơmô tuai čơkă. Anŭn yơh bơni yua kơ tơ̆ tơgru ñu, kiăng pơtrŭn ta pô. Kĕ phĭ hrup ñu mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi kơdrưh ang Yang Khua Yêsu Khua, amăng tơlơi abih ƀing ta amăng mơdrŏng lŏn ta anai. Anŭn ta tơ̆ tơ̆ kơjăp khăp kơtang anai nao amăng tơlơi hơdip ta. Ƀing ta tơ̆ng ngă gơ̆ng ngă nia ñu, kah ñu trŭn dêh pô ñu, ñu ngă Khua samơ̆ pơtrŭn pô ñu. Tơ̆ tơnuč djim kơ pơkal yua tơlơi khăp pap tuh drah čah sar yua kơ ta. Kiăng mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua. Čang rơmang, anŭn yơh kâo bơni Khua Yang. Amăng tơlơi hơdip kơnăm mơmŏt, Yêsu Khua pơčrang ta jing pơrơđah glaĭ dơ̆ng. Kơnăm mơmŏt, sĭt kơnăm mơmŏt ta ƀu thâo, amăng jơlan. Hăng amăng mơrơđah ñu tơlơi hơdip ta glaĭ. Anŭn kâo bơni Khua Yang, kâo bơni tơm anŭn.